Sing kodapan bantuan nun genit buka bek. Wah, iba banget jajal ini. Marasa sebet, marasa sebet di déwék lamuné jati. Sebeté maimbuh. Ya, ya, mendedik nih. Iki kabelé pedang lénténg iki ya. Depan. Sebeté maimbuh liang. Apa né nglarang kéto? Sebet maimbuh liang tuah tusing jelén. Kadong suba nyemak sesari busan. Né ulah ia né jero Suwarman né magiang seka topéng sesari. Yén sing ja kadong nyemak sesari duka sing solah kéné ujan deras gati. Beneh masih jero Suwarman magiang sesari, apan kurenané Suwarman madan Luh Sari. Tumbén jani tiang masolah mapajongan lamuné jani to. Yén sing téh artin hari ulang tahun désa, pésta rakyat, utawi nyambut tahun baru 2013. Oh, bunyi. Dan sebentar lagi jam 00, 2014. Berdekatan dengan lagi 2 bulan ke bawah tahun Saka 1936. Né ané ngranang lega tiang lamun jani ujan bendésa adat kadén tiang kéngkén. Sedih bendésa adat to. Ya sedih, tuk lautan ujan sangat deras. Ya misi sedih, ya misi magenjekan. Setelah magenjekan misi betul. Cok, cok, wit, wit, cok, cok, wit, wit. Sinah Jero Suwarman kemenangan nih. Yang sampai misi cok, cok, wit, wit. Ada melahna di asung Jero Suwarman, dadi kemenangan di madan cok, cok, wit, wit. Tugasnyané menggali dana. Yén sing ragana menggali dana, sing ngidang nekang aseka jogét. Termasuk tiang niki seka topéng to, maan sesari to ané keuntungan tiang aturan solah, kadong menyemak sesari busan tume, jelepan ke kantong, terpaksa ayahan malu masolah ajahan. Semalihnya nah, tahun baru 2014, termasuk prajuru-prajuru baru. Nah, to, to, to. Tadi ini pang makejang serba baru. Biarpun makejang serba baru, kéngkén dukirin. Piteket-piteket Ida Sang Raga Lingsir. Sané kloktah yang sudah tertulis, nah, semestinya nika harus dilestarikan. Aduh, Dut, Dut, gencangan deh, Dut. Dah, sebelum melincap 2014 ini dong. Mana jahang gén ngigel kanggo, yang penting sesari suba masuk. Gencangan, Dut. Uling tuni ban cing antiang. Dengar. Diastun ujan, udah jani tuh. Semangat prajuru-prajuruné tawang situ. Mangong. Ya, sih. Ah, boleh dah. Oke. Hah? Keramas kremes. Ané ngelanang suéca? Ah, banyak éling. Hah? Ya nah. Nah. Ujan. Betul. Nah, désa pekraman pupuanan nénék ada. Ketemuan apa? Oh, iya, nasi ini. Hari ulang tahun? Hah? Oh. Termasuk ulang tahun 120. Yang beri nama dan Kéngkén? Kéngkén tutur panglingsir? Ah, busan perang tekén Indonesia ada, betul. Begitu? Kesuwen-suwen pisah. Suba pisah? Nah. Ah, dadi to. Ah, diatur pisah ada seka Bahtera, ada seka Bahtera, dadi to medung to. Apa né, Man? Ada kuangné? Nah, di suba ada kuang lantas untuk memperlengkap bang sida jalan dasar ada gong. Saking anu dah, kan kuning lagu ada. Begitu? Ada anu ada nama ngedraw dah. Ini loh, nama ngedraw dah lo. Begitu? Artinya suba peraga iya. Ah, begitu? Nalang ada dalam arti? Meliang dong. Eh, ulang. Ulang. Tuh pinaka dina, pinaka ciri, tuh kering umat Hindu kelawanan umat Buddha. Bersatu. Ah, teka uli nyama uli Madura. Begitu? Kéngkén cadak ditu, nah nyama Madura nah dini ngelah kegiatan ditu ngelah kegiatan makejang saling kéné, saling tulung. Harmonisnya luar biasa. Nah. Ngayah biasa. Nah. Begitu? Nah, ini dadéné perlu dipertahankan. Nah, ada nyama Cina, oh. Dukiruun, dukiruun panglingsir sida lakar maturan madan gong untuk memperlengkap alat-alat musik lamun jani. Pangeling. Ah. Itu pangeling. Ida sesuunan masih méling. Amin. Iya, suba éling lantas maimbuh lantas méling. Apa bedane kéto? Apa bedane éling kelawan méling to? Jero bendesa adat, ada wayang méling. Béh. Éling itu to pang setata ingat. Ingat. Méling itu to. Artinya kayangan tekén Ida Hyang Leluhur. Termasuk Ida Betara Tri Kayangan. Iya. Ya nah. Umat Hindu. Ada. Nah, pemekané jani, nah jani cai kelawanan beli to. Dadi panitia dini pasti pang sida aja menghibur masyarakat. Iya. Ini nih. Ini nih. Adi sing nggak ngancap sekan ngong. Iya. Artinya ngorin sekan gong penggigis. Aduh. Nah, ijo magamel ni paling luung sekan gong. Terus mantep. Hei. Nyaman, udah, udah. Hei, wih, luar biasa. Sentimen sekan gong barong, Bang. Arak oplosan, Bang. Catet tiga. Nah. Ratih nyalantar. Sing ada angklung. Sepalan. Oleg. Nah. Hei, silap, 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 silap. Bisa silat ya. Beh, beh, beh. Hei. Iya. Nah, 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 nah. Ini mau gerak. Nah, nah, nah. Lawan ini lawan dari asli silat nih, asli silat kuno nih. Oh. Sing bani. Ampun. Jangan kau begitu. Ini gede prama gitu. Itu yang cang iringan apa nih? Nyet. Dua cang iringan bukan tuh. Terakhir bukan tuh. Oh, terakhir lah. Nah, bisa pentas ini. Terakhir. Om Swastiastu. Nah. Nah, ketik iki cakup pang lima sih. Om Swastiastu. Tadi benar? Ah, ya bang, bener nak dingin ya tuh. Artinya luung kene. Dong alih nang sepalan pengujang. Ya, gitu. Menjauhnya belus. Bunga-bunga indah berwarna-warni dilindungi oleh pohon yang tinggi. Alangkah senangnya rasa hatiku kalau tamasya sejuk dan nyaman. Oh, ho, ho, ho. Sumbuh jelita bersunting bunga. Hai, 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 hai. Hai, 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 hai. Sayang disayang kalau nggak punya. Sayang disayang kalau tak sayang. Sayang disayang kalau tak punya. Sayang disayang kalau nggak sayang. Hei, arigatou gozaimasu. Nah, jatuh. Kecewa, kecewa. Mat nih. Hei. Andai ku tahu dirimu sudah balu. Andai ku tahu anumu sing mabulu. Ini orang sing mabulu. Hah? Hah? Aduh, maju, maju, atas, yuk. Iya. Begitu, anu. Eh, uling tuni pang kuda kada mau buka sing jenang-nang. Mai, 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 apa? Dok, kok, si bilang, nah. Nah, lihat. Hei. Belum, belum, belum. Makeranyangan, makeranyangan. Iya. Memen. Ya. Mainan. Sebilang masolah buka probolan ya. Yén sing ada nyén kadén. Oke. Sadang bu, yang baru pesu punya kumu yang caca-caca dina dén ya. Nah. Ini ke kuluk ini. Eh, sadang, ini kan siapa kekokan itu caca dia, wih, jijik ya. Kenal jadi? Wah, oh. Itu kenal. Di kafe kenal yang ini. Beras tuh. Di kafe kenal. Ini bu dikenal yang di kafe, majanji maya yang 7,5, 6.000 yang bayar. Aduh. 6.000 yang bayar, majanji bayar 7,5, ngangkat ke 1.500 kan dibuka kalian BH nya. Tapi buka kalian BH nya. Saja apa? Perjalanan aja gitu-gitu dan plek kekok ini. Janji yang di 1.500. Oke, di 1.500. Ini kita bakaran beli lah duren kita, Pak. Oh, punya ya, bakaran baru yang si maru sing manduren tadi yang lagi tingkah tuh. Iya. Ya, tadi sih ketawa. Ada. Tidak. Mas. Nah, jadi kan gini. Sesari suba maan pada gitu. Artinya suba maan lakar ngatur ayah, jadi kan gini. Mumpung pesta rakyat, nyambut tahun baru. Langsung kami ulang tahun desa, nyambut ulang tahun. Desa tuh, malu dah sedinas sih, oh. Jadi kan gini. Banyak lagu berseri. Ah, ane madan berseri. Betul, ternyata. Ah, oke. Bersih. Bersih. Bebersih lahir batin. Yé, kéné lulu makaca anak rasa. Jadi gini, Mas. Engkén. Detik-detik sudah hampir. Ah, jani kéné. Tongos melang tongos. Tongos melang. Jadi lakar ngalih. Berdoa malu. Berdoa malu. Iraga artinya menyongsong tahun baru pang nawang ané madan kehidupan yang lebih baik. Ya. Oh, pangluungan. Jani lan berdoa, sebut berdoa mara rebin lanturang jogété. Ah. Segitu. Berdoa. Berdoa. Agama dan budaya. Nah, Susi mimpin jani dini. Ah, Susi, Susi.